dobry Państwu. Tym razem zostałem poproszony o kilka wierszy jesiennych. Będą one pochodziły z mojego najnowszego tomiku Listopady. A sceneria wyjątkowo będzie nie bieszczacka, a lubelska, gdyż tak się poeta z kamerzystą zgrał. Pierwszy wiersz, nie tytułowy z tomiku, ale również traktujący o moim ulubionym miesiącu w roku. Listopad się nie śpieszy, krople w rytm układa, człowiek też powoli nad liśćmi coś gada, błądzi transzejami, cieszy wilczym tańcem, słowa składa grzybami ponad porankiem. Pnie wolność nieśmieszna, bez ścieżką pośród brzeziny, mgła przeszłość pomoże zasnąć, wiatr z dziś zdjąć pajęczyny. Coraz rzadziej spotykam rzędy płowych chat i płomień świecy przed ikoną. Coraz rzadziej łopian nie przerywa ścieżek, a oczy człowieka oddalają niepamięć. Wznosi wokół ramiona beskyd rosochaty, kośną trawą szumny, jastrzębiem skrzydlaty i spowiada łemkowyna preczystemu bochu z wojennej pożogi zapomnienia serc. Góry sypią mgłą na sierpniowe dni, do wtóru snom rozpadną się w jesień. Kruk drzwi jesieni otworzył, nieszczęścia i wiatru śląc nić, pustą drogą nie zdążył, został trwać, kochać, pić. Mrok, listopad po kątach, mgła skrzętnie doliny zasnuwa. Odległa nadzieja zbyt mądra, wie, teraz się tutaj nie bywa. Grudnia 24 godziny w drogę pełną śniegiem, błądzi niepewne czy jutro cerkwią i świec przebaczeniem. Ostatni wiersz został zainspirowany wydarzeniami zdecydowanie niebieszczackimi, mianowicie kiedyś w nocy słuchałem audycji w radio. Tam była historia o trójstyku granic pierwszowojennych, czyli Rosji, Austro-Węgier i Niemiec. I jakby tam pan przyrodnik opowiadał, że do dziś jakby zwierzęta dochodząc do tego miejsca, gdzie tam stały ogrodzenia, zawracają. Że ta granica jakimś cudem przetrwała w pamięci genetycznej. I jakby ta historia wróciła w wierszu. Początek zimy. Przychodzi tu nieco później, według prawosławnego kalendarza. Nie ma do czego się śpieszyć, nie przejdzie nikt drogą do cerkwi. Milczy, złote krzyże tną mroźny błękit, wilki schodzą z gór, omijają całkiem odruchowo bojkowskie wsie.